نخصا لجميع ساداتنا آل أبي علوي، ونخصا إلى الفقيه مقدم محمد بن علي وأصولهم وفروعهم، وأخصا إلى الشيخ عبد الرحمن مقدم ثاني الشيخ عبد الرحمن السقاف، محمد ولد داويل وأصولهم وفروعهم، وأخصا إلى الشيخ عمر مختار، وخصوصا إلى الحبيب أولي إدريس بن أبو بكر سكران سلطان الأمراء وأصولهم وفروعهم، وخصوصا إلى الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد صاحب الراتب وأصولهم وفروعهم، وجميع ساداتنا وجميع مشايخنا ومعلمينا، وخصوصا إلى شيخنا محمد خليل بن عبد اللطيف وأصولهم وفروعهم، وخصوصا إلى الشيخ خليل بن ياسين وأصولهم وفروعهم، وخصوصا إلى شيخنا ميمون زبير وأصولهم وجميع مشايخ سرانغ، خصوصا إلى جدي كي مشهور وأصولهم، وخصوصا مصنف هذا الكتاب سيد بكري سات الدمياطي وسيد زينب علي الأنباري، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والإفادة والاستفادة والنفع والانتفاع والتذكر والتذكير والحث على التمسك بالكتاب والسنة والدعاء إلى الهدى ودلالة الخير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي وسدد لساني بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. قال. Apa lagi, Mas? Hah? Al-qismu al-khamis, utawi pembagian al-khamis kang kaping lima, iku nasun manungsa, fihim, iku tetep ing dalem nas, dawa'il ilmi, utawi pira-pira kang ndorong maring ilmu, penyemangat misalnya. Wa jaudatul afhami, lan api'e pira-pira pemahaman. Ma'a khuluwihim, ing dalem sertane seppine nas, min sholahin niyat, saking api'e niyat. Bâdâ sebagian orèng nèka senneng dâ' èlmo. Semangat nyarè èlmo. Orèngnga pènter, cerdas. Tapi sayangnya orèng nèka khuluwuhu min sholahin niyat. Lo' andi' niyat sè bhâghus. È dâlem nyarè èlmona niyatta korang teppa'. Misalkan terro pangkat, otabâ terro èmolja'aghi, otabâ terro kedudukan, mongguna atèna manossa. Sopajâ èkasennengngè bi' calon mattowa, misal. Ghairu sholahin niyat, lo' bhâghus niyat. Maka, bagaimana orang yang seperti itu? Fayanbaghi, moko sayogya, lihaula'i, kaduwè mengkono-mengkono nas, apa yujahidu, merangin sapa haula nufusahum ing atène annas, otabâ atène haula, fi tahsilil ikhlas, ing dâlem ngasilno keikhlasan. Maka orang yang seperti itu, dia sudah semangat di dalam mencari ilmu. Dia sudah mempunyai, napa gitu, kecerdasan, kemampuan di dalam mencari, mengolah ilmu, mencari ilmu. Maka tinggal merangin abâ', merangin atèna sopajâ atè sè asal timbul niat ta' bhâghus, dhâddhi bhâghus. Wa yudzakkiru, lan yen to ngelingno sapa haula, ha ing nufusahum, fana ad-dunya ing napa? Rusake dunyo utawa hancure dunyo. Wa haqaratiha, lan ing remehna dunyo. Wa ghururaha, lan ing tipu dayane dunyo. Wa fitnataha, lan ing fitnahe dunyo. Wa ma, lan ing perkara, ja'a kang teka apa ma fil wa'di, ing janjine Allah, wal wa'idi, lan ancamane Gusti Allah, wa tasybihi ba'dil ulama, lan den surupakno sebagiane wong-wong alim, bil hamiri, kalawan pira-pira keledai, wal kilabi, lan pira-pira anjing, nggih, napa? Kalbun. Fi nassil kitab, ing dalem nas. Ban sopajâ selain berusaha untuk merubah hati kita sè asalla niat ta' bagus dhâddhi bagus, sè asal ta' ikhlas dhâddhi ikhlas, juga harus mengingatkan jiwa kita, mengingatkan hati kita supaya dunnya nèka sakejjhâ', tang, ya. Dunnya nèka bakal binasa. Dunnya nèka èna, dunnya nèka budaya. Jhâ' sampè' hanya gara-gara dunnya, jhâ' sampè' gara-gara kepentingan dunnya, sampèyan nèka, orèng-orèng nèka, napa? Niat nyarè èlmo. Niatta sopajâ ngollè dunnya lagi. Sopajâ ngollè pangkat è dunnya, sopajâ ngollè kamolja'an dunnya, ampon. Paènga' atèna jhâ' dunnya nèka, napa? Sementara dunnya nèka èna. Ampon, jhâ' poron. Maka pabagus niat. Bân harus mengingatkan dâ' abâ', dâ' napa? Dâ' abâ' bahwasanya ketika orèng nèka niat ikhlas è dâlem nyarè èlmo, solahin niat, maka janjina Allah Ta'ala berupa kenikmatan è dâlem dunnya bân akhèrat. Sedangkan ketika nyarè èlmo niat nèka korang beccè', lo' beccè', maka ancamma Allah Ta'ala sangat nyata lagi. Ancam Gusti Allah aropa'aghi sèksaan budiyân è akhèrat. Nah. Bahkan sopajâ maènga' dâ' abâ' dhibi', mon abâ' dhibi' nyarè èlmo sopajâ terro dhâddhiyâ ulama, tanggi, sopajâ dhâddhi orèng alim, berarti niat lo' beccè', tanggi, sopajâ èkamolja'aghi orèng. Pakènga' bahwasannya ada è dalam sèttong nas kitab, orang-orang yang seperti itu, orang-orang yang mengaku orang-orang yang alim, ya, tapi dia tidak beccè' niat, maka disamakan dengan al-hamir, keledai, bân al-kilab, ghi anjing, napa asu, ghi. Mèlana bâdâ istilahna ulama su. Ulama su, orèng alim tapè su. Di antara napa? Ulama su nèka ketika napa? Nafi'un li nafsihi, muhlikun li ghairihi. Amanfaat dâ' abâ' lagi. Amanfaat dâ' abâ' tapi mencelakai orèng laèn. Tanto napa? Ketika abâ' sebagai ulama mendakwa otabâ nyoro dâ' rèng-orèng sopajâ napa? Sopajâ fokus è dâlem lakona. Dâremma kabhâr lakona, mandhâr sukses lakona. Lo' toman atanya, dâremma ibadana. Ketika orèng nèka menanyakan pekerjaannya, pekerjaan orang lain, otomatis ngarep keuntungan dari orang lain. Sedangkan nanti mon ètanya'aghi dâremma ibadana, dhâggi' tako' pas orèng nèka ollè manfaat dari orang lain. Nah, seharusnya Mon ongghu-ongghu orèng nèka ulama, ulama sè tako' dâ' Ghustè Allah, maka ketika apangghi bi' kancana dâteng dâri perantauan jhâu, jhâ' tanya'aghi lakona, tapè tanya'aghi dâremma ibadah, ibadah. Sekalipun pertanyaan itu bisa menyinggung dâ' orèng sè èdhâbuwi. Bahkan nyebabaghi napa? Pas lo' lebur, resiko. Kita berkata kebenaran, adhâbu al-haq, nèka memang penuh resiko. Jhâ' sampè' hanya gara-gara tako' ta' paju dhâbuna sampèyan, akhèrra pas sampèyan menutupi kebenaran itu. Jhâ' sampè' bânnya' jhâman samangkèn orèng tako' sè adhâbu al-haq haq, batil batil, hanya gara-gara tako' ètinggal sareng jemaah, tako' ètinggal sareng pengikut, tako' ètinggal sareng muhibbin. Berarti otomatis dia mengatakan hak, dia mengatakan batil, itu karena Allah, napa karena muhibbinnya, atau karena jemaahnya? Mungkin karena jemaahnya, karena muhibbinnya, wo, bahaya lagi. Qulil haqqa walau kana murra. Adhâbu parkara sè bhender meskipun pahit. Mèlana ulama nèka ada yang nafi'un li nafsi, nafi'un li ghairi, muhlikun li nafsi, nafi'un li ghairi. Halikun li nafsi, nafi'un li ghairi. Dhâbuna Imam Ghazali. Wa yasyghalu lan yen to katongkol sapa haula ba'da fardil aini ing dalem sawise fardu ain, katongkol bi dzikrillahi ta'ala kalawan eling maring Gusti Allah, yakni dzikir, wa ibadatihi lan ibadah maring Gusti Allah, fil laili ing dalem wektu bengi, wan nahari lan rino. Jhâman samangkèn bâdâ sebagian sè mengajak orang-orang untuk selalu berzikir. Tapi tidak mengajak untuk asholat lèma bâkto. Sè fardu ain nèka dzikir napa bhâjâng lèma bâkto? Mè' terbalik. Ada samangkèn bâdâ sebagian sè ngèrèng, ya. Bâdâ sebagian sè ngèrèng orèng sè lo' toman ajhâr èlmo aghâma. Èngghi akhèr la kènè pèngghir jhâlân la dzikir, dzikir makè la to'-ngato' mokka' aurat la dzikir, la dzikir. Abhâjâng lo' abhâjâng. Ketika èteggor, lo' abhâjâng. Adzikir cokop, yang penting enga' dâ' Pangèran. Bânnya' kejadian. Nyonèng tadâ'. Bâdâ, Sir. Paham, ghi? Setelah kita menyibukkan sholat fardu, mon bisa istiqomah lima waktu, maka kita adzikir. Dzikir syekh warid, maca adzkar, contohnya apa? Wirdul Latif, wirid Ratibul Haddad, tasbih subhanallah 33 kalè, alhamdulillah 33 kalè, Allahu Akbar 33 kalè, la ilaha illallah. Bâ'na bhâjâng qobliyah ba'diyah, nèka kan. Mon bisa qobliyah ba'diyah selama lèma bâkto, abhâjâng duha lagi. Bhâghusân ghi ma' antara qobliyah ba'diyah bi' duha, jelas bhâghusân qobliyah ba'diyah. Ma'nana sholat duha, mon bisa istiqomah dhâggi' sholat, napa, tahajjud, ngghi. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Mon bisa tahajjud, bilâ bâkto tahajjud, marèna sampèyan jâgâ tèdung. Ngghi. Marè bhâjâng Isya, sampèyan tèdung, ajâgâ nèka bhâjâng tahajjud. Meskipun ghi' bâkto jam 9 atau 10. Tapè syaratnya marèna tèdung. Marè nèka witir 11. Palèng sakonè' sèttong tapè makro. Palèng ten tello' nah. Dua rakaat bi' sarakaat, otabâ 11 rakaat. Nah, nèka ampon la cokop, kok istiqomah. Ta' usah banyak ibadah selain. Tinggal memperbanyak ibadah napa ghi sejenis kadhi marèngè dhâ'ârân ka rèng-orèng, idkhalus surur, masenneng dâ' atèna rèng-orèng muslim. Tapi kita sebenarnya di sini sudah, seandainya noro' aturan sudah diterapkan, qobliyah, ba'diyah, shalawatul khamsi, shalawat lèma' bâkto, bân duha, ampon la sempurna. Tinggal kita noro' aturan. Tapi tinggal nambahin duha bi' tahajjud ini. Tahajjud sareng witir. Paham, ghi? Liyu'ida, supaya otabâ drapon yen to bâli'na sinten Allah, Allah, min barakatihi, saking, min barakatil ibadah, saking barokahè ibadah, ala qulubihim, ing dalem atènè wong, otabâ ing attasè atènè haula. Ing dalem atènè haula. Paham, ghi? Sopajâ orèng-orèng sè senneng dâ' èlmo, pènter lagi, sopajâ beccè' niyatta, maka hendaknya diingatkan tentang fananya dunia, diingatkan dengan hinanya dunia. Bahkan diingatkan dengan napa? Bahwasannya mon niyat lo' bagus, nèka resikona kadhi napa. Liyu'idallahu min barakatil ibadah ala qulubihim. Mabânnya' bhâjâng, marè bhâjâng fardu, menyibukkan diri dengan zikir bân ibadah sopajâ napa ghi? Barokana ibadah nèka maso' polè dâ' dâlem atèna. Hatta tasluha, sehingga napa ghi, dhâddhi api' apa qulubuhum, wa tusyriqa, lan dhâddhi mencorong, fiha, ing dâlem qulubuhum, al-anwaru, apa atènè, apa pira-pira cahaya. Wa hina idzin, lan ing dâlem nalèkanè mengkono-mengkono. Liyu'ida ila akhirih, yantiju, dhâddhi tumbu, asyghaluhum, apa katongkolanè wong, pira-pira kesibukanè wong, bil ilmi, kalawan ilmu, an-naf'i, kang bermanfaat. Ini kan nafi napa an-naf'i? Bâdâ alif napa tadâ'? Tadâ'. Hah? Bil ilmi bâdâ alif. Bâdâ. An-naf'i bâdâ alif, Bang. An-nafi. Hah? Marèn nun bâdâ alif, Bang. Marèn fa. Nun, marèn nun. Wa bil ilmi naf'i, kalawan ilmu kang manfaat. Wa yuthmiru, lan iso numbuh napa ilmu manfaat. Azka thimari, kalawan luwih bagus-bagus tumbuhan, buah-buahan. Intaha, rampung apa qaulu sèra nèka, qaulu Abdullah Al-Yafi'i iki, mulakhasan, halè den ringkas. Al-i'rabu utawi i'rabe, tsumma iku utawi tsumma harfu atfin, iku huruf ataf. Wasyaghil utawi lafal isyaghil, lan utawi lafal isyaghil fi'lu amrin, iku fi'il amr. Bil ilmi utawi lafal bil ilmi muta'alliqun bih, iku lafal kang gumantungno bihi kalawan isyaghil. Au bi ibadatin utawi lafal au bi ibadatin ma'tufun, iku den atafno ala bil ilmin, ing atase lafal bil ilmi. Au bil ma'isyati utawi lafal bil ma'isyati ma'tufun, iku den atafno aidan hale mane, yakni hale koyo lafal ibadah, alaihi, ing atase ale bil ilmi. Wakhtaranna, lan utawi lafal ikhtaranna fi'lu amrin, iku fi'il amar, mabniyun, kang den mabniyaken. Utawa mabniyin, kang den mabniyaken ala sukunin, ing atase sukun, muqaddarin, kang den kira-kira napa sukun, lil fathati, lil fathati. Hah? Krana fathah allati kang ata teka sapa, apa apa fi'il amar biha kalawan fathah, li ajli nunit taukidi, karana araè nun taukid. Ats-tsaqilati kang muqaddarin kang den kira-kirano lil fathati maring fathah napa karana fathah. Allati kang teko, ata teko apa fi'il amar biha kalawan allati li ajli nunit taukidi, karana araè nun taukid ats-tsaqilati kang tsaqilah apa. Wa fa'iluhu hale utawi fa'ile fi'il iku mustatirun iku kasimpen apa fa'iluhu, takdiru kang utawi kira-kirane fa'iluhu, anta iku dhamir anta. Al-afdal utawi lafal afdal iku maf'uluhu dadi maf'ul ikhtara. Fali alimin fadlun ala man ya'budu fadlal buduri alal kawakibi fil jala. Fali alimin moko iku tetep kaduwe wong alim, fadlun utawi keutamaan, ala man ing atase wong ya'budu kang seneng ibadah sapa man, fadlal buduri kalawan koyo keutamaane pira-pira rembulan ing dalem tanggal 15, berarti bulan purnama ki. Kalawan koyo keutamaane pira-pira bulan purnama, alal kawakibi ing atase pira-pira bintang ki. Fil jala ing dalem padang. Ing dalem ketok padang. Hadzal baitu utawi iki rupane bait. Hadza utawi iki al baitu rupane bait. Muktabasun iku den alap apa al bait min qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh, "Fadlul alim alal abid ka fadlil qamar lailatal badri ala sairil kawakib." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fadlul alim utawi keutamaane wong alim alal abid ing atase wong kang seneng ibadah iku ka fadlil qamari, koyo keutamaane rembulan lailatal badri ing dalem dina Badar, yakni ala sairil kawakib ing atase sakarene pira-pira bintang-bintang." Jadi meninjau dari bait nèka, bait syair nèka, "Fali alimin fadlun ala man ya'budu fadlal buduri alal kawakibi fil jala." Keutamaan orèng alim, orèng andi' èlmo alim tadi, al-alim yakni di sini al-alim alladzi ya'malu bi ilmihi. Al-amil bi ilmihi. Orèng sè alim sè ngamal dâ' èlmona. Ngamalaghi. Yakni abâ' ngajhi tanggi sampè' andi' èlmo, kemudian èmolang dâ' santrè, èmolang dâ' masyarakat, èmolang dâ' umat nèka sè manfaat. Itu keutamaannya lebih utama daripada orèng sè andi' èlmo tapi seneng ibadah. Paham ghi? Seneng ibadah, orèng andi' èlmo tapi seneng ibadah. Bânnya' ibadah. Bânnya' sholat, bânnya' wirid è dâlem compo' nèka. Sedangkan sè maksud alim sè adâ' nèka orèng sè nyebbhârraghi. Mon sè man ya'budu nèka lo' nyebbhârraghi èlmo, tapi untuk abâ' dhibi'. Lebih bagus dimma? Lebih bagus orèng sè alim sè nyebbhârraghi èlmona. Hah? Ibaratkan apa perumpamaanna? Ibaratkan bulan purnama, di antara bintang-bintang. Tèran bulan purnama lagi bintang kan lo' patè tèran. Bânnè berarti orèng nèka ibadah sè lo' andi' èlmo. Mon lo' andi' èlmo, ibadah lo' èbitong, lo' maso' bitongan. Sè maksod nèka orèng sè seneng ibadah, orèng sè andi' èlmo. Padâ andi' èlmona. Tapè sèttong nèka nyebbhârraghi èlmona, sedangkan sè seneng ibadah nèka, napa? Kaangghuy abâ' dhibi', sibuk seneng ibadah è dâlem compo'. Mon misalkan seneng ibadah tapè lo' andi' èlmo, lo' èbitong, lo' maso' bitongan nèka. Karena dhâbuna Ibnu Ruslan, "Wa kullu man," napa? "Bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu." Orèng mon lo' andi' èlmo, aibâdâ dâremma ya losa. Hah? La padâna carètana napa? Lambâ' ka'dissa'. Bâdâ sèttong orèng ibâdâ entara dâ' ghunong, ya pon. Terro apa, ibâdâ fokus è ghuwâ. Akhèrra kapan bertahun-tahun keluar dari tempat ibadah nèka, entar ka kancana. Akhèr tanya'aghi bi' kancana, "Dâri kamma?" "Ibâdâ engko' on-taon è ghuwâ rowa." Akhèrra nyelling, mon ta' ètanengnga, napa èkalong. Bâdâ bâtengnga olar, napa bâtengnga napa, èket. Èghâbây ghellâ', napa èghâbây kalong. Èkatèla bi' kancana, "Dâri kamma dâ' ibâdâ?" "È kamma è ghuwâ, arèya bertahun-tahun." "Lah, è dâ' jiyâ, ètaneng jiyâ bâdâ apa jâ?" Napa è lè'èrra? "Oh, rèya engko' nemmo olar, ghi. Akhèrra matè, pas bi' engko' èghâbây ghellâng." "Kan bilâ dissa ghâbây ghellâng?" "Iyâ, molaè engko' dâteng maso' ka ghuwâ." Berarti napa? Bâteng hèwan najis napa soccè? Najis napa soccè? Najis. Akhèrra, berarti mulai dari awal ibadah sampai bertahun-tahun, ghi' losa, tojeng. Karena nyambi bâteng. Kan bâteng hèwan sè rajâ kan ghairu ma'fuwin anhu kan ya. Lo' èsapora. Yang kui. Berarti la anu tadi, ya. Ya boleh. Mon orèng seneng ibadah tapè lo' andi' èlmo. Sebagaimana dalam kitab Maraqil Ubudiyah, sarana Bidayatul Hidayah. Bâdâ duwâ' orèng, sèttong andi' èlmo, sèttong lo' andi' èlmo. Padâ ibadah, padâ ngalakonè sholat. Akhèr kancana nèka terro ngalakowa. Akhèr sèttong orèng sè andi' èlmo, perpang abhâjâng, perpang adu'a. Hah? Akhèrra pas dari di balik kegelapan, ngoca' kancana, "Engko' Pangèran hèdâ. Setiap engko' sè èhalalaghin, napa sè èharomaghin bagi hèdâ, bi' engko' èhalalaghin satèya. Hèdâ lo' ta' osa abhâjâng polè, sè wajib lo' ta' dhâddhi wajib, èsapora bi' engko' hèdâ." Akhèr bi' kancana sè andi' èlmo nèka ètong-pettong, ètambu' pisan. Èngghâ èdâ bânnè Pangèran èdâ. Èdâ iblis èdâ. Pangèran mon la kadhung ngaramaghin parkara, lo' kèra pas ngalalaghin. Mon la kadhung ngalalaghi parkara, lo' ngaramaghin. Bânnè Pangèran èdâ. Akhèrra kancana gagal, aganggu kancana. Akhèrra entar ka kancana sèttong. Sè lo' andi' èlmo. Abhâjâng, marè abhâjâng adu'a. Pas langsung, "Engko' Pangèran hèdâ dari balik kegelapan. Engko' satèya sè haram bagi hèdâ, èhalalaghin engko' satèya. Sè asalla èharamaghi zina, bi' engko' satèya èhalalaghin. Sè haram ngènom khamar, bi' engko' èhalalaghin." Napa jawab orèng sè bhudhu? Mator salangkong, "Ya Allah, la karana nèka sè tos-santos kaulâ." Napa? Masya Allah. Orèng bhudhu, nah. Penting andi' èlmo ta' ghi. Ngobrol sampèyan lagi. Berkati nèka. Di rumah. Fafaddala, maka ngutamaaken sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-qamar ing rembulan, lailata kamalihi, ing dalem dina, wengi kesempurnaane qamar, ala baqiyatil kawakib, ing atas sakarèn pira-pira bintang, ajma'a, ya sakabehane kawakib. Wa huwa utawi hadis iku yastalzimu netepno apa hadis al-tafawut ing perbedaan selisih al-azima kang gedhe bainal qamari ing dalem antarane rembulan wa ghairihi lan liyane qamar. Min baqiyatil kawakib saking sakarèn pira-pira bintang. Fi daui dalem pencahayaanna, ing dalem terang tadi, ing dalem padang. Wa ja'ala lan dadina sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fadlal alim, ing keutamaane wong alim, ka fadlil qamari, kale koyo keutamaan rembulan. Wa fadlal abid, lan ing keutamaane wong kang seneng ibadah, ka fadli baqiyatil kawakib, hale koyo keutamaane sakarène pira-pira bintang. Jadi Rasulullah mengumpamakan orang alim itu seperti halnya bulan purnama, sedangkan orang abid itu seperti bintang-bintang. Padâ bagus lagi, tapi lebih tera'. Tapi bânnè sè maksud abid nèka abid sè bila ilmin tadi, tapè nèka abid bi ilmin. Wa ja'ala, wa dzalika lan utawi mengkono-mengkono ja'lu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fadlan ila akhirih. Yastati iku narik apa dzalik, yastati iku narik apa dzalik, ayyakuna yen to ono bainahuma ing dalem, iku tetep ing dalem antarane al-alim wal abid, baunun apa perbedaan kabirun kang gedhe fil fadli ing dalem. Ya, kalau seperti ini, jelas ing dalem antara orang alim, al-amil bi ilmihi, wal abid, itu perbedaannya sangat besar, sangat jauh tadi. Lailatul Badar. Wal muradu lan utawi kang den karepno bil fadli kalawan fadl, iku ma perkara yu'ti kang maringi Allah sinten Allah lil abdi, maring kawula fil akhirati, ing dalem akhirat, min darajatil jannati, nyatane saking pira-pira kedudukan ing dalem surga, wa ladzatiha lan kepenak-kepenake al jannah, wa ma'akiliha lan pira-pira manganan, panganane al jannah, wa masyaribiha lan pira-pira ombenane al jannah, wa manakiha lan pira-pira perkawinan ing dalem jannah. Berarti kemungkinan ketika misalkan è sorga kemudian kaulâ bi' sampèyan buwâ sè palèng saè, ta' ghi? Buwâ sè palèng mèra, palèng dhâggi' orèng sè ahli ibadah, buwâna mèra, kèng lo' patè mèra, misalkan. Misalkan kemudian orèng sè alim, al-amil bi ilmihi nèka rajinna misalkan 1000 misalkan, ahli ibadah pola 10, dan nèka pola. Wa ma lan ing perkara yu'ti kang ngè'è sinten Allahu ing ma iyyahu ing iyane alim min maqamatil qurbi, nyatane saking pira-pira kedudukan parek maring Gusti Allah. Nah, niki sè penting. Sè palèng èkaterro sareng orèng-orèng budiyân è sorga, èngghi ka'dinto maqamatul qurbi, bânnè sorga. Bânnè bidadari, bânnè dhâ'âr saè. Tapè sè palèng èkaterro yakni maqamatul qurbi. Ètakdir bi Allah Ta'ala bisa semma' sareng Gusti Allah, bisa pangghi sareng Gusti Allah. Mèlana budiyân terbagi. Bâdâ sè terbagi ulama, orèng mon misalkan è sorga budiyân èbagi, bâdâ sè bisa pangghi sareng Allah Ta'ala napa sakalèyan, bâdâ sè 40 arè sakalèyan, bâdâ sè saminggu sakalèyan per arè Jumat, bahkan bâdâ sè saarè sakalèyan. Bahkan bâdâ sè lebbi dâri nèka. Wa ladzatin nazar, lan kapèna'è mandhâng, lan èna'è napa ghi? Lezzat ghi, lezzat ghi. Lezzat nèka rassa, tapè nèka ngolatè, anu, ngolatè ilaihi maring Gusti Allah, wa sama'i kalamihi, lan ngrungu dawuh Gusti Allah. Wal muradu lan utawi kang den karepno bil alim, kalawan wong kang alim. Apa yang dimaksud orang alim nèka? Man iku wong ghalaba kang nglindhi syighaluhu, apa katongkolè wong man bil ilmi kalawan ilmu ala syighalihi ing atase ngarè'aken ing atase katongkolè man bil amali kalawan amal. Lal khali ora kok sepi anil amali saking amal bil kulli kalawan sakabehane. Sè maksud dengan alim iki ento sèra? Yakni orèng sè menyibukkan diri dalam urusan ilmu, baik ngajhi atau molang. Baik memperdalam ilmu atau mengamalkan. Bânnè berarti orèng sè andi' ilmu nèka lo' ngalakonè amal sakalè, yakni lo' abhâjâng, tan abhâjâng lèma bâkto. Tapi mungkin wiridnya tidak terlalu banyak, misalkan lagi kesibukan napa, bhâjâng mungkin ghi' ngalaksana'aghi fardhu sareng sunnatta, lo' pas sampè' sholat sunnat sanapa ratos raka'at, enten. Lebbi sibuk mutola'ah, mungkin lebbi sibuk molang, ngajhâr dâ' mas pong-kampong, dâ' santrè, dakwah, anèka mungkin. Sedangkan al-abid, wal abi, bil abidi lan kalawan wong kang ibadah, man iku wong ghalaba kang nglindhi syighaluhu, apa katongkolè man bil amali kalawan amal, al syighali tinimbang saking katongkol bil ilmi kalawan ilmu. Nah, sedangkan al-abid nèka orèng sè senneng ibadah lagi ya. Ilmu la ghâdhuwân, tapi senneng ibadah. Memperbanyak wirid, memperbanyak sholat rakaat, sering menghatamkan Quran misalkan. Intina, lo' terlalu bânnya' interaksina kalabân apa, masyarakat, kalabân orèng awam. Anggep lo' buka pengajian kadhi nèka, misalkan. Mèlana bâdâ sebagian pondhuk, kadhi contona, kadhi pondhuk Sarang nèka lebih bânnya' ngajhâr daripada maos wirid-wirid. Lo' terlalu mengedepankan pasah enten. Tapi mengedepankan belajar. Bâdâ sebagian pondhuk sè mengedepankan pasah sampè' pasah dalail, pasah napa nèka. Lebih mengedepankan tirakat. Bâdâ sebagian pesantren lebih mengedepankan zikir. Kadhi kemma è Karinding lagi. Karinding lagi. Ala kulli hal, padâ-padâ bhâghus. Tapè perbedaannya antara bulan bân bintang. Lal khali ora ko' seppè anhu saking ilmu, kadzalik hale kaya ngono. Bânnè berarti orèng sè abid, pas lo' andi' ilmu, enten pagghun andi' ilmu, ghi. Yang dibitong nèka al-abid wa lahu ilmun, andi' ilmu. Mon al-abid laisa lahu ilmun, ya bânnè abid nèka nyaman. Fa innal abid, moko korona satemene abid, wong kang seneng ibadah, la budda iku wajib lahu kaduwe abid minal ilmi, nyatane saking ilmu, bima kalawan perkara yata'allaqu kang gumantung bil ibadah. Tapi al-abid ini ilmunya itu cuman yang bergantungan apa? Berhubungan dengan penting-pentingnya dalam ibadah. Tidak mendalami seperti yang dimaksud al-alim nih. Allati kang yuwadzibu kang biasa no sapa al-abid alaiha ing atas ibadah. Wa illa lamun ora lahu ilmun. Mon misalkan al-abid lo' andi' ilmu, ya lam tasihha, moko ora sah apa ibadatuhu, ibadah abid. Ya, mon lo' andi' ilmu kan lo' sah, lo' termasuk. Masa orèng sè andi' ilmu padâna bulân, sè abid, orèng sè andi' ilmu padâna rembulan. Orèng sè abid seneng ibadah padâna bi' bintang. Mon abidnya lo' andi' ilmu, masa padâ bi' bintang? Enten, ghi. Pettang, ghi, bânnè tèra'. Kama qala Ibnu Ruslan, sebagaimana Al-Imam Ibnu Ruslan dawuh, wa kullu, ngendika, kama qala, kaya oleh ngendika Ibnu Ruslan, Sayyidina Ruslan, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, amaluhu mardudatun la tuqbalu." Wa kullu man, utawi saben-saben wong, bi ghairi ilmin, kalawan tanpa ilmu, ya'malu, iku ngamal sapa man, amaluhu, amaluhu moko utawi, napa, moko utawi amale man mardudatun iku den tolak, la tuqbalu, ora ditampa apa ibadah. Nah, lo' tolak lagi. Wa yadullu, nuduhna ala hadzal muradi, ing atas iki rupane murad, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, apa sabdane Kanjeng Nabi, rupane sabda, "Fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum." Fadlul abid, alim, utawi keutamane wong alim, alal abid, ing atase wong kang abid, seneng ibadah, ka fadli, iku kaya keutamane sun, ala adnakum, ing atase ngisor-ngisore sira kabeh. Fasyabbaha, maka nyerupakno sinten an-Nabi sallallahu alaihi wasallam fadla alim ing keutamaan Nabi, fadlai kalawan keutamaan Kanjeng Nabi, wa fadla abid, lan ing keutamaane wong kang nyembah, bi fadli adna rajulin, kalawan luwih andhape wong lanang min ashabihi, saking sahabat-sahabat Kanjeng Nabi. Perumpamaan selain dari Kanjeng Nabi, orèng alim, ya perumpamaan engko'. Sedangkan orèng sè seneng ibadah, perumpamaanna sahabat palèng bâbâna sahabat. Berarti makin la bâbâna sahabat, kita tetep sahabat Kanjeng Nabi. Wala syakka, lan ora ana mamang iku maujud, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, ing satemene Kanjeng Nabi, wa ashabihi, wala syakka, lan ora ana mamang apa anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, satemene Kanjeng Nabi, wa ashabahu, lan sahabat Nabi, muttasifun, iku bersifatan iku den sifati padâ ghi. Bil ilmi, kalawan ilmu, la amal, la amal. Walakin Nabi sallallahu alaihi wasallam, natawi Kanjeng Nabi, iku sayyiduhum, gustene, pemimpine kabeh. Wa akmaluhum, lan luwih sampornane kabeh, ilman apane ilmune, wa amalan amale, wa aqlan akale, wa ghairu dzalik, lan liyane mengkono-mengkono, ilman ila akhirih. Nabi ghâdhuwân ilmu. Sahabat jhughân ghâdhuwân ilmu. Nabi ngamallaghi ilmuna. Sahabat ngamallaghi ilmuna. Tapè ghi Nabi nèka pemimpin dari semua itu. Ilmu lebbi aliman Kanjeng Nabi, ibadah lebbi bânnya' Kanjeng Nabi, ghi kecerdasan lebbi kecerdasan Kanjeng Nabi. Wa dzalika lan utawi mengkono-mengkono. Napa nèka? Wa dzalika utawi mengkono-mengkono wala syakka ila akhirih, yastalzimu iku amri netepe, apa annal murada satemene kang den karepno bil alim kalawan alim, al abid iku abid, wal muradu lan utawi kang den karepno, lan satemene kang den karepno bil abid, al alim. Ya abid, abid ghi alim, alim jhughân abid, ana. Walakin as-sighal awal, la tatapine katongkole wong kang kawitan, yakni, al alim bil ilmi kalawan ilmu, aktsaru luwih akeh, iku luwih akeh minas sighal tsani tenimbang katongkole wong kang kaping pindho bihi kalawan ilmu. Nah, bedanya apa alim sama abid? Kalau orang alim itu tetap, apa lagi, menyibukkannya dia dengan ilmu lebih banyak daripada orang abid menyibukkannya dengan ilmu. Paham, ghi? Orèng sè alim lebbi bânnya' sibuk mutola'ah ilmu, nyebbhârraghi ilmu, ètèmbhâng abid. Sedangkan abid lebih banyak menyibukkan diri dengan ibadah daripada ilmu. Wasytighalu tsani lan utawi katongkole wong kang kaping loro sèra al-abid bil ibadati kalawan ibadah aktsaru iku luwih akeh min isytighalil awal tenimbang katongkole wong kang kawitan biha kalawan ibadah. Sedangkan rèng alim nèka ibadah lo' patè bânnya', ta' ghi. Bânnya'an fokus dâ' ilmu. Sedangkan abid dâ' ilmu lo' patè bânnya', dâ' ibadah sè bânnya'. Wa yastalzimu lan amrè netepno apa hadis. Anna baina al-alim, è satemene, è dâlem iku tetep è dâlem antara wong alim wal abid, tafawutan apa perselisihan. Kacèk pinacèk, katsiran kalawan akè fil fadli utaman. Katafawut hale koyo kacèk pinacèk perselisihan bainan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa adna rajulin lan luwih andhape wong lanang min ashabihi. Wa dzalika lan utawi mengkono tafawut iku li'annal alim, karena satemene wong alim, naf'uhu iku utawi naf'uhu, iku utawi manfaate alim muta'addin iku merembet ki, merentet, merentet. Wal abid lan utawi abid naf'uhu iku utawi manfaate abid qasir iku, qasir cendhek, yakni ala nafsihi ing atase awak dhewene abid. Wal muta'addi lan utawi wong kang merente afdhal iku minal qasir. Kenapa kok orang alim itu lebih utama daripada abid? Kalau orang alim itu manfaatnya itu menyeluruh, menyebar, bukan hanya ka abang dhibi'. Sedangkan al-abid, kemanfaatannya hanya ka abang dhibi'. Wa al-i'rabu, wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi.